Eriolukord kestab ja kuigi hakatakse piiranguid leevendama, ei tähenda see täielikku vabadust. Politsei ja mupo kontrollivad aktiivselt kehtestatud reeglitest kinnipidamist ja nende eiramine võib viia rahaliste trahvideni. Korrakaitsjad paluvad inimestel mõista, et suuri kogunemisi tuleb vältida mitte ainult sellepärast, et need on keelatud, vaid selleks, et tõkestada koroonaviiruse edasine levik. Paraku pole neid inimesi, kes olukorda ei mõista, sugugi vähe. Oleme eriolukorra jooksul tõstnud oma patrullide arvu umbes 25%. See tähendab, et keskmiselt tagavad Tallinnas ja Harjumal ühe ööpäeva jooksul avaliku korda liigi 50 patrulli. Politseile tehtavad väljakutsed on eriolukorda ajal kasvanud Tallinnas ja Harjumal. Samal nädala jooksul üle umbes me saame 1500 väljakutsed, millest on iga kolmas puudutab eriolukorda. Esmalt vestleb politsei reeglite rikkujatega suuliselt, kui selgitustöö ei aita, järgneb kirjalik menetlus. Politsei teeb kirjaliku ettekirjutusi. Ja kui kirjalik ettekirjutus ei ole täidetud, siis politsei teeb sunniraha või teine variant on alustav väärteomenetlus. Esmaspäeva seisuga Põhja prefektuur tegi politseiprefektuuris tehtud 500 ettekirjutust, määratud sunniraha umbes 50 korda ja on alustatud kaks väärteomenetlust. Lõppev pikk nädalavahetus oli mupopatrullidele nagu iga teinegi eriolukorrast tingitud periood. Tegelikult meie põhiliseks indikaatoriks on saanud praegu ilm. Et kui on ilm ilus päike paistab, siis on kindlasti rohkem inimesi tänaval. Kogunevad, tahavad koguneda parkidesse, lapsed tahavad mänguväljakutel mängida. Et see on nagu selline igapäevane tegevus, mis annab meile tööd ja mille üle me järelevalvet teostame. Noorte kampade kui sellistega... Nad ei kindlasti eristu tavalistest probleemidest. Pigem on isegi need 2+2 reegli järgimiste kohta kaebusi rohkem. Et, jah, loomulikult noored kogunevad, aga nad on aru saanud sellest, et reeglid on ja neid tuleb järgida. Ja kui juhid tähelepanu, siis nad põhimõtteliselt saavad aru sellest. Eriolukord kehtib ka 9. mail, mil korrakaitsjad loodavad inimeste mõistvale ja mõistlikule suhtumisele.